nyuruh mula kabang kaulu baitu bana samalam tu selesai pasan mula ditarimo sinon tamanuang mula paneka badui o satu tamanuang mula paneka badui o tabayang kawan seorang lain kaniyo inyo nombor 3 tampilnya di Jambi. O siapa lah kawan nan tinggal mola di Ulu Jambi. Iyo bak namo mola pandeka pati agak dinyo mola pandeka badu kirin pasan ka Ulu Jambi. Kirim pasan mola ka Ulu Jambi raso kawan awak memanggil di bangkau indak buno torantang panjang lah duduk mola seorang sama lempu satu duduk mola paneka badui mengunjangkan lutui ambuhnya takuan kapalu satu meminta sampai nekaraman o pinta na sadang mola dibudikan baitu bana mola sama suku nyuambi air mola sagale kete satu nyuambi air sagale kete nyutunggangkan air mola masuk pinggan satu nyutunggangkan air masuk pinggan nyucali pandeka patui nanti tinggal di Ulu Jambi. O satunya calik mola dalam pinggan tabayang wujud mola paneka patui tagambarinya di dalam pinggan o rasu paneka sakit parah rasu paneka diambil sakit parah baitu bana mola sama lempu takajui di sinon paneka badui maka salarui salamunangku indah ado do pasan kababarito rasoinyo sakit di Ulu Jambi jadi pasan nyo kirimkan nyo pulangkan pasan kabakeinyo o satunya ambil pasan mola masuk itu nyo kirim lah pasan mola ke kawan nantu kaniyo tinggal di kota Bangkaulu o apo na pasan tibo di Bangkaulu o raso paneka patui sakit mola iyo kini di daerah Jambi o inyo na sadang sakit bana kondak datang orang baduor tu penyakit wala namu ala cegah pasan sampai mola ke Bangkaulu tamanung di sinung pandeka campak sadang tamanung mola badaninyo o agak diari mola sama lempu sadang duduk inyo sama seorang mandanga kawan sakit di Ulu Jambi tasiro darah di dado nyambil di 7 alai 100 jolapia sumbayang mertuane ambil di mola 7 alai 100 jolapi mola sumbayang tadi duduk lainnya mola dia terapi satu duduk molanya dia terapi nyawa kayu mola kumanya putih asuk menyulang kau daro meminta kepada mola nak kiamat baitu bana paneka campak kumanya lah sudah liau baka tentu bakato mola di dalam batin ko iyo karamat mola nini ambo turun kambo karamat buat
tu tabangkan lapiak sembayangku tujuan arah kapasisian Tuhan tujuan arah mula kapasisi mangko balik ambo malamiku menanga kaba mula dari kampung raso kawan ambo di Ulu Jambi sadang sakit wana barito mula nanambo tarimo itu mangko balik kini ke korong kampung agak diari mula samalam tu pasal lah sudah mulanya sampaikan nyo lambui lapiak sumbayang 7 kali lambui mambu buang tabang kabudaro Tuhan Membubang tabang mulanya ka udaro indak buno letrantang panjang kiro-kiro hari jam 3 mulanya langkah siang tibo lah di sinon mula rajo mula kini paneka campak satu tibo inyo di daerah sia macam tibonyo di rakok rumah paneka balui satu tibo di rumah paneka balui sinon bakato mula paneka campak lain di rumah mula paneka balui menanga kato macam itu langsung tataga mula paneka balui mencari kawan nan datang dari jauh sinon lah nanya mula kate rumah pintu selesai mula dibukakan lah nanya inyo kate rumah satu tibo mula di ate rumah agak di paneka mula balui tadinya kan tahu warna mula di kawan inyo satu tibo nyo mula di tengah rumah duduk di hati kurisi kini kopi lah sudah nyo Tuhan kopi lah sudah mulai nyobuwe lah minum kopi mula baduo tu selesai kopi mulai minum sinam bakato mula paneka campak bakato kabake paneka balui anak kato paneka campak oh aku pasan mula disampean kabang kau lucu lah buka mula kini nangko bulin sanang di dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sinon menjawab mula paneka balui kini coiko mula di paneka campak kepadu mula badan kawan awak inyo nanti mula di Ulu Jambi menului siara mula pasan nambut talimu inyo na sadang sakit anak Tuhan na sadang mula sakibana itu mangko pasan mula kabang kaulu kini latibo mula kawan di kampung jadi baan nanelok tumarian taro kito waduh mananga katong mula semacam itu sinon menjawab paneka campak kini coyko mula di paneka balui hari kini nangko juo mula awak barangke kaulu Jambi nyampang lalai-lalai beko badan awak batigo dulu sepaguruan kok talambe tibo beko di Ulu Jambi manapati tanah tasiran Tuhan tanah tasira tapi dek sabalun talambe badan awak selesai kopi kita minum barangke lah kita melaki niu kato sampai rundiang selesai agak dia di jam 3 nyalang kasih yang nyojawi uduk mula manso itu selesai uduk mulai nyojawi sumbayang lainnya mula badu tu sadang sumbayang kalau kadibilang
inyo basikir mola alui nyo panggil karamat mola kasadono nyo panggil orang siulia la datang mulia mola dari gunung baik tuana mola sama tu tumpak kapado mola paneka campak badu yo paneka balui la dua orang mola badu tu sadang duduk mola dilapik si sembayang nyolambi lapik tujuh kali mambu buang tabang kapudaron tuanai mambubuang tabang mulanya kaudaro ina uno leto antang panjang maalun laurang mula baduotu bacarito mulainya sadang tabang tagia carito mula paneka apa paneka mula carito orang baduotu kok nyapa sempat tibo malam kini awak di ulu yami wacali bana sakinyo kawan awak atau kok sakit kane guno-guno atau kok sakit di perbuatan orang ba itu kato mula pandeka balui mananga pandeka balui lah mengece menjawab di sinon pandeka campak tapi kalau pikiran ambo mula kawan sadang sakit bana inyo kan mau be urang di ulu jambi rasul kane mula peki uno ba itu bana mula masuk itu lah datang pakirim mula kawadan inyo capek kaki no abekan puanai pane inyo mola baca itu pane latawang membubuh pengi latibo di alam kota Jambi satu tibo di alam kota Jambi tak turun inyo mola masuk itu satu turun orang badu tu tapi bana di rumah paneka pati baik tua